Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Isato chiabono mogorobo mwanchumu ligiriria na gosogeria mbwato gosemerio kanengano gene tukobo kwego kiane meroberi togene tukoba to koreganiria imegata sendi kiandizi TV kuruba ketego ikira chinga kibu na ichieganga enene ya itono kweneke konyera kobo gweseme kwemanya na boigo gwesemia amanga yagendete kobagago korekana kubwatukana na emeroberio yaito na kulirete ira kuroritko ligoronga asama ya chinse sato chiabono botukensemo ya kabere tuchikoba togo sanga amono mogeni oito tali onde korende no momsebwe woda yage susu Anton Kirago moshime wanyare ko bagukirana meye studio tarachikoba togo sanga monere emyaka ebere maigayere gosoa asekiruge kyuburai bwe wodi yo yage susu nachikoba gotera mange na yenyare ko bagagukirania elio kweneke ngachira chai na bwate manifesto yaye chinga kyanyarete ko baga gwaka ekambe na bwo igogo chorabuna omwamsena totebinga nara yanya rekobaga gwikirania nara yo areriko nabaigo nara yaya taranyara kobaga gwikiranirwa bunere botambe no bato bosi bole bogosanga kanengerikiago amona into gweterase namba ya SMS yo ere ACTV yago namanga to kwaliganite korene tikatonyora to kwaliganite century wenge Eginda yana nangire ndangeri mwiki nyaoncho agenda komongonyeria na ana lakodire kondo na masome bakanga komuki Pana kaya tu ikiri skuru ne nganyora basigari ebarekera ase paka ba PPI ngababuli mwana uriyo na mo yarekera nanga ya basigari abange bakorama ya mataya mukuru wa sekenyero ya karantini me county ya Nyamira ko boli serikali gokorobo tukibwa bwangerie ko eneke kikenyarete ko bage koiriro gusira ku mwanchu abo where you and your family can experience the wonders of magical Kenya every day, all while serving clients from anywhere in the world on your digital platform. Muraibwense Daktari William Ruto ko eneke abunense ya Kenya negerete ko bage kweroberia nemeroberio aelio ko eneke nganyare ko bage koleta batalia banke asumuro buli bogotarirense ya Kenya. I'm a believer in the oversight responsibilities of the government delivery unit. It helps us to do things better. Emeroberio gotinyo bokoreri bwechi wizara imeza ya Kenya gochakiwa ritko lya rere liko eneki abune serikali yanyare kwa bego ikirania chire cha magendero. Ayo hamana yanda mange umwanchumo ligeli yango kwa ligania senchira yubo ikiranu Nyara ko bogosanga amona nje kuromo chakana gwikira omweli obunere butambana bogosanga aya hamana yanda mange wetara semitanda ya Facebook Ndizi TV News Digital wetara YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv.net semo ya kabere studio kwa nikebana agochere wetara sumono bebi manyalira kurukwa Lydia Mose chinga kisara momanyi agenda tokoba kwa nekia boigo nga chibicha maneligi chago chira senchira yo wikariria negoro kwa Josephat Amisi ko kwa lizi nyara ko botosanga mona kuromo chakano gwikira omweli Tukoya chakama ya chinsa isato chebonobo tuko kurwase county ya Nyamira. Hanine kurwase kenyero ya karantini bogusero imeye wodi yerigo manigo ya mate ya mwenye rekobage uwesokia. Na kubolia serikali nyara kobage guchaka obo tuki bwawango ilio kwa nyaki kikirete obo siria kwa obo gimakumwa nchuobo. Uyolenge omwalimu aseskuru ya Eronge Adventist. Kwa lenga nane ya mate yoni gabago teba. Banyalete koba bakwegwa oroboti buno mwanchuobo nyale kobaga kuruara kolende chinga kibanyalete koba wikira na aseskuru iyo. Ni banyalete banyanyimbo na boigo abuwa banyanyimbo abu bare koba bakurusia omobere onyagosira ase enyumba nyalete koba gakomenya ase eskuru iyo. Kwa lenga nabara buninge ngane yegane koba ichania mono kigima.
asebatebire nigo barigetie kwene kigwa obwene bwa omwancho bonyago siromoriki oito Paul Kapokara nyara kobaga wikirana asenka eyo ya nyagosira na gutwariganira robotero kubati nime yengiyega yumugaka kingi asetokumirana amo nabamenye abaire n'abasani abayikiranira sayayiga kurwengora yabo gucyasogosira ku mwana Ronald Kingi oyo siri obugema bwaya matuka makaitire asechenjera cy'obututu kanwa seskureria ye Eronga Adventist kurengana muna Agnes Nyanchama Kingi oyo lengina omwana yoiga niga kwerera enjira banyole toroboti goro yogo kwa kumwancho yobo egendo kyabaka kyondoko wekarero yange tukulia Jumapili nkaranse isikongo sibiti yanga ngarara abantu korokoro musacha n'umukungu bakumbuli namba yo musika wana okurukuri net king ngababuli ngaimu kumoira gatabanga n'umwana wa umwana wo kumurangiryo rero ngo rware takuchikoira nyagitari ngababuli yarangeria nene neiwate bakenya nyagitari mubwate bakeruri ingi mwamutigera nomba mugocha kundikia gara nari kumanyora nyagitari agatenga ndi net yakorangira ngakira rinati bakaminoka gocha Ningo ikana ikirege itanga batabinda yana yanangire ndangere mmeri nyawoncho agenda kumungonyeria na ana gakorire kondo na masomeri bakanga kongiki bana kya tu ikiri skuru ne nganyora basigari ebarekera ase paka ba PPI ngababuli mwana uriyo na mo yarekera na ya basigari abangi bakorama bakamanya kombwata ngatabuli bugo nkamenya kubinganyora mwana nembulera ari akwete ningana boigo mu murumu abo moke akwerera enjira baigeta seskuru na wakone kyondoko asibanyorete omwanjobo tayo na inda sobwe ko bwense toge skunu to konyoranga yamana nasirika to kwanda kuchalinda sibakora enyombere self contained kero monta wate kyupukya hara tenya njumoro muna sirete to manye ko murusi atero instead to gote abona chite ngara tanga no mo komoro na ngana na bara iri buye gari yitiko chekon korigerin sauna barugete lakini terena chiti korigeri ukoroko kuba tabetanya ba kurutire son butuko bakanda bakori biraso kasikira no bakarara bakanda kero monta kanda korara lakini bakoro irumu wa nyomba naye ono bakana barubi babo gitemandi muna barakote nakanyoranga fat kurangiras ayikorera abana bagara ba chaki program kero bachi kumutoro bakanyara rende takari koboka Ingabo igo yatarirwa munabaire n'abasani abo bagirorira mabera kubwatekana muno bototo inyorekane nga omumuro yigani gagasirire enkeyega na bwigo nigagendere ko bagakolinda ngina uyuru murweire asebono etaya yalimire torengo muntu bikanisa nabarere rimwe ikanisa n'umuntu wangite munisa mwana bintu byo gutumika mariro yo gutindi apana tari gutumika na itora tabenga osega chitaga ito akarere tuwaye ntuma itinga kia kwete etokumeti torona magomba manene aki omwana one roro konye nkei mwana uyo minto chabumbire paka ya ikeire gabono na itu twatwarira basemeri omwana obeire ogochogotokonya aki omwana uyo minto garabugitese mwana lende nchega nataka omwana bu mwana one mbumanye egeko gara mwana one skuru imuntu tejo kosana nyene kebago banteri ndenga ki omwana ona kwete okonyi bonde timbu ati mwana unero lengo manana konya tarari ku na kama someri chikonda nanje na chankare mara timbu ati kende konya na rukongora chindatera wana ronje kana nya ba onya na makuri ayu wana ngota banga tare kungira mutige kora timbu ati site sinanya nake timbu ati kende pi asiba sabire abarayibare no moyo buwancha wesona negativu nenchire ya moyo kubakonya iryo koroberia omujega bwa matanga anyagosira kina asara ira bagambi baito kakimokonyo mwana omintangi nesi mwana muna cheru sammanyi akina boko nkonyo mungena ni gonde marite na kalemere nare marira iguru omwe msi yane nyambega kisasa nanda akorugisa na nche no yogisa sante mocheno oyo to eta chipura kur karantini nimete ta guntika na bago nkonya omondo korukwa omochumbo na totogeti oto tanga to aye sukar to tanya kwa na machumbe ga iga korukwa nyamba na kisayo kora nche to konya 07 99 50 66 76 irieta ga kora tangna Nyanchama Kingi igingo reporteria igetaseni kya wanjete kya Ndize TV kurugege gas nseme chiga chabo gusero ekinyuriki ya karantini ime ya kaunti ya Nyamira igonkoro kwa Polycarp Okara
Imono muliki oito Paul Kapokara soroboti rwa senchera yobo ikirano roboti rogo ichania kegima nantole nogo semberengenge yo nechikoba kone kaligwa obwene bwabo chinga kibono chinsemo chiri chubolende nechiricho korobotuki chiranyare koba chigo kunama imerobeli yo yobotuki asenchera yobo ikirano magega yomo swada kubekwa se bunge ya Senate nere omo seneta we county ya Tana River Danson Mugatana igoro yechinjira monchorera nyarakoba kororwa igoro yoboteneni bwechi kanisa gati yabo okubwato kwa kwebango wochia serikali nige gati yabarai ahabechi kanisa bagenza kwa bagwesokena kugikiria engana iyo korengana na pastor Evanison Duso nigatebirenga nigo serikali bwenete ko bayekwena no bosibole bwa bene guchia sobo kore no boteni bwechikanisa ribonyara ko babo gwikirania emeroberi yabo yakiraritwa iganira mangana ye kanisa igesike kanisa bagoje kanisa babe barujije sadaka cyabo no gitaisi cyabo batari ko nyakuboli nka ikigocha egendo gyo kabara aboli ngelinga ekanisa kere tari ko beke emeroberi buya enyolenga bariko nyara wakana abakoli emerimo babo lelio serikali wende wose na usieka serikali njya yagoje kanisa eboli nga pasa muna kuwabu kamande nga kyowa kana rent yao ya nyumba tigeye kanisa nga kyowa kana they believe umubasa akoru nowhere ajage korandia kerarandia abantu baje kanisa erinda sangirese daga. It doesn't happen like that. There are sacrifices chia kolirwe no mubasa oyo gira se kanisa serikali wende kubwatia nga umuntu oyo korandia ogera ebange yacha iyabata etozangire na kia komenya how does he pay school fees na kia kugore ndagere y'abana bae na kia nyumba na kia wakana bindo mune bikere serikali ra address ebe concerned with the welfare of the church workers, then we can actually Tokuska moto matuko abere o kamagega ya monchererio ama kongo korekana ase ekegancha kelia kia NHIF gochisha bono nigo aba Kenya nene aba bwata na bamenyekura se orogongoro gusibanyare ko bakubulirwa beso kia sobonge na kwelikia asomorobelio oyo omoyebunenchereyemo yokogendera kwenyorera obobweni ase chinya gitali ao okwana yali tukolero mo sub county gosomo DCC we sub county ya Masaba North Stella Wanyela nigo atebirenga omorobelio yo nigo rachikoba okwenekia unaba Kenya bonsi banyare ko bagwikeriwa amona omorobelio bwa obobwenya asabana atebire bonsi banyare ko bagwesoke na kwelikia bunenchereyemo yokogendera konyora emerobelio yobobwenya yakiralitwa muweze kujisajili kupitia kwa star 147 hash kwa simu yako tu. Kama uko na simu itakupatia maelekezo vile utaenda. Ukimalizana na pale unaweza enda kwa cyber ili uweze kuupdate family members wako, beneficiaries na wewe mwenyewe na details zako zingine. Lakini kwanza tunataka watu wajisajili na hiyo star 147 hash kupitia kwa simu. Kuna mambo mengi tu ambayo SHA itaangalia. Wameenhance zile services zenye NHIF imekuwa ikipeana. Wale wamekuwa wakijilipia 500, mnajua kuna services gani mmekuwa mkipata. Sasa kwa hivyo saa hii si 500 ni 300 kwa kila mtu. Kwa mtu kuanzia 25 years kuelekea juu, hata kama una kazi unajikakamua unapata huduma bure kwa health center na kwa dispensary, huduma bure. Wakikurifaa ndio sasa NHIF SHA itafanya kazi. Lakini kuanzia leo kama umejisajili ukienda pale health center, dispensary unafaa kutibiwa bure. So serikali inataka kukaza kabisa ihakikishe hizo dispensaries ziko na madawa ya kutosha na ukienda pale unapata huduma. Kwa hivyo tujue kwamba hata wamama wenye wanajifungua kuna linda mama imekuwa enhanced. oroafyayangu.go.ke erinde munyale kwa register ezerikali nyaleko babika somurobelio ngoko bekwa ase program yo gokorerwe emirimo emiya asinyagitali naende monyolenga bakurukwanga community workers promoters na ubono bagukulifa guchia ese dispensary wose bakulifa guchia ase sub county hospital onyole ko balivate to county level or the national level asobu weniwa
Turigereria nyariko baga korekana iskorongo rwa gusini golitukorero murai bwense Daktari William Ruto nyarako baga gocioria bene omurobiri Magic Travel Kenya Expo yorengete koerera emerobiri ao yoko arigania abageni kurwase chinse Chesco lebanyarako bagotarira imeyense ya Kenya hagati yabo abatali okwana mune chimba choboraria nigo Ruto nyarako baga koenekia bene buna nige serikali ya Kenya kwanza nyarako bage kurusia anene bitambukiro ibirachiko babiko batanga abatali gotarira imeyense ya Kenya nagotebambare no bosibore bugotara helio kwegokya amone meruberi igiganete kwabekonekiwe imeyense ya Kenya gati yabo bintu biria bietanaine nabo igo chitugo chiria chia orosana gati ya yandamange. We have implemented a visa-free policy, making it easy for us to welcome people from every part of the world, both tourists and business travelers, to visit Kenya, and for all our visitors to come home without any difficulty. You all agree that it will not be fair to ask anybody going home for a visa. Because if you are coming to Kenya and you are coming home, it's only fair that you come home without any hindrances of requirements of travel documents. I am pleased to announce yet another milestone of introduction of digital nomad work permit, specifically designed to welcome global digital professionals, allowing them to live and work in Kenya while enjoying the country's natural beauty and high-quality lifestyle. Kenya can be your home, where you and your family can experience the wonders of magical Kenya every day, all while serving clients from anywhere in the world on your digital platform. And it is the reason why we are expanding our fiber optic footprint across Kenya, so that from any part of Kenya, you can work because you will be connected. We are introducing a transit and long connection travelers electronic travel authorization. Again, another milestone, which enables transit visitors to step out of the airport and explore the beauty of their home away from home. It will now be possible for travelers who have 12 hours, instead of spending it at the airport, they can step out, they can come and enjoy a meal in the city, they can go to the national park, they can see our wildlife. Omorobelio yoni gonyarako bago wikiranigwa amona abawaziri abarai akorwa asechi sekta cha obotali kati abo omo waziri oliabo boncholia Rebecca Miano nabo igo omugabana we county ya Nairobi Johnson Sakaja bwasobwamo banyarako babagwa kirense ya Kenya ekokonga nigo eregati yechinse chinyinge meya rogongo rwa Africa echigendrete ko bachigo kinia omubaro bwabageni gati yabo abatali abagendrete ko bagotarira ense ya Kenya. Tourism is investment and trade in services. We trade in joy and adventure, and we'll work closely with you. The CS for roads and transport, there is no tourism without transport. The CS for education, we partner, there is a lot of capacity building that is required. Earliest fossils of humankind have been found in Kenya. So when we welcome our visitors, we tell them this is the real deal and welcome home. And many times it's easy for us to forget that God has blessed us. And sometimes we focus on the negative. We have a beautiful country, beautiful weather all round. We have an amazing president who understands, whatever you bring to him, he's able to put it clearly. A champion for climate change. We're the environmental capital of the world with UNEP here. So please, even if there are two things. Wanchomo ligera na otoko yakira omosmari amaya senjere wikira mchise sato chibono mogoroba kurende ni gototegeto so sensemo ya kabere omogeni oito mwemse kurase wodi ya gesusundo chonyere ko bagwikira ni me studio ntochi ko batokolikira birata tayalingete amagendro nimero bere yagendetse ko bagako yebekere kweneki abuna abakicikora be wodi ya gesusanyere ko bagwikirwa amona emerobelio yamagendro omwake kura be wodi ya gesusuri vaganeli yago onyare ko bago sanga mono murayo
nabo igo bosi pia bo babwate kerengeri kibaranya ko bagusanga mona intwe no bwato bosi bari gutera SMS no tole ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News digital gutera YouTube Ndizi TV News nabo igo website ya www.ndizitv.net togenda to skar ngura ntorase kagiteri getambe nyarako batagusanga mona muganito